Nā, kia kōrero tōrangapū tonu tātou, otirā tōrangapū ā-iwi me te māreikura, otirā te mema paremata hou mō te rōpū kākāriki a Huhana Lyndon, kua hono mai mai tana waka, otirā tētahi paneke kei te uri o Ngāti Wai, otirā Te Tai Tokerau, tēnā koe i tō whai wāhi mai ki te karere. Tēnā koe te tungāne, tēnā koutou katoa. Ā, e mihi ana ki a koe. Nā, i mua i tā tāua kōrero tōrangapū, te rangatira a Moka Puru, tohunga whakairo kua hinga atu rā, he aha ō maharatanga mōna? I tēnei wā tonu, ā, ahau me waku whaea, ā, me te kotahitanga o ngā hapū o Ngāpuhi e whakawhiti ana i te moana o Hokianga i tēnei wā tonu, ā, ki te poroporoaki ki a ia. Ā, me kī, he nui ōna pūkenga, a ngā koha ki ngā hapū o Ngāpuhi, ā, he pou kōrero ki roto i ngā kerēme a ō te iwi o Ngāpuhi, ā, anō he kaumātua pou whirinaki mō te rangatiratanga, nō reira e tino mihi ana ki a ia, ki a Aunty Hinerangi me tō tātou iwi e mokemoke nei. Ka pai, e mihi ana ki a koe, otirā ngā whāea, tō whānau kei te taha i a koe i tēnei wā. Hoki mai ki ngā kaupapa a te hunga ora, Ngāti Kaharau, Ngāti Hau me te Hokianga whānui i a koe e pōteretere anga i runga i te Hokianga. Rātou katoa kua hui me te Kaunihera mō te wāhi whakatika hamuti wai o Rāwene. E mōhia ana kua koke, kua whanake ake te kaupapa nei, he aha ō mōhioranga hei tohatoha mai ki a, ki a mātou? Āe, 2 tau ki muri ka tīmata a te titiro a te Kaunihera o Te Tai Tokerau o te Raki e pā ana ki ngā tahua pūtea mō ngā wai e toru e kīia nei ko Better Off Funding. Ā, ko tēnei kaupapa ki roto i a Rāwene e pā ana ki ngā wai para, ngā wai tūtae ki roto Hokianga, ā, ka tohua ā, ki te whiwhi ko atu i te kotahi miriona tāra ki te whakatikatika ā, i te pūnaha, ā, me kī, mā te hapū me te hāpori e kōkiri te kaupapa ki te taha o te kaunihera. Inanahi i puta ahau, me waku whaea hoki, ā, ki te tautoko i te kaupapa. Ahau e mahi ana ki te taha iwi, he kaimahi ahau mō tēnei kaupapa, ā, nō reira he rā nui ki te whakanui, ā, me kī, ā, ki te noho tahi ki ngā hapū me te hāpori, ā, mō tēnei kaupapa whakahirahira. Mm, ka tika kia whai wāhi mai tō whānau katoa ki tēnei o ngā hononga. Nā, nō te rā nei hui ai te kotahitanga o ngā hapū o Ngāpuhi mō ngā take kerēme a te iwi, kua roa te kaupapa e haere ana neha. Āe, kō atu i te 10 tau te roa, ā, e noho ana ngā hapū o Ngāpuhi ki te taha taraipiunara mō tērā kaupapa o Te Paparahi o Te Raki, ā, te ono, oh, te iwa o Tīhema, ā, ka puta mai a te Taraipiunara ā, mō tō rātou pūrongo o te wāhanga tuarua. Ā, nō reira, āe, ka whakarite ngā hapū o Ngāpuhi ā, mō tēnei kaupapa i tēnei rangi tonu, ā, mō te paeroa, ā, me pēhea tātou e pōwhiri i te Taraipiunara, me taku mihi nui ki ngā kaikerēme e kōkiri nei i ēnei kaupapa mō ngā tau maha, pērā i a Uncle Moka mā. Mm. Mm, ka pai mai a ngā take kerēme ki tētahi petihana, hei whakakapi ake āpōpō tētahi petihana ka tau ki mua i te Kaunihera o Te Kaipara, e whai ana kia whakaūngia ngā kaupapa āhuarangi e kīia nei ko Climate Change Adaptation Work Programme. He aha ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke mō te kaupapa nei, Tuahine? Ā, e mahi ana au ki te taha o te hāpori, ā, me te whakarongo ki ngā āwangawanga ā-hapū, ā-iwi nei, e pā ana ki ngā take katoa, ngā mahi o tērā kaunihera o Te Kaipara, āpōpō ka whakatakoto tētahi petihana, ā, taku whakapae tata ki te 1,000 ngā tāngata e tautoko ana kia karangahia, kia whakatū tonu i tēnei mahere e pā ana ki ngā take āhuarangi ki roto i te Kaipara. Mōhio mārika mātou i patua te Kaipara i te huripara pare a Gabriel i te tīmatanga o tēnei tau. Nō reira tino mōhio te hāpori me kī te hau kāinga ki ngā pakeketanga o te wā. Ko te inoi ki te kaunihera kia mau kia ū, ki te whakarite tētahi mahere mō te rohe katoa, mahi tahi ki te mana whenua, ki te taha o te hāpori, Engari, taku rongo, 2 marama ki muri i whakakāhore rātou. Nō reira koia te petihana, ka whakatakoto, me te tohe tonu ki te kaunihera āpōpō ake nei. Ū, wahine pukumahi koe otirā whānau pukumahi koutou ko ō whaea kei tō taha e mihi ana ki a koe kia haumaru te pōteretere i runga i ngā wai o te Hokianga, otirā kia pai hoki āu mahi ki roto i te Whare Pāremata te haere ake nei tuahine e mihi ana ki a koe Huhana Lyndon mai i te Hokianga. Tēnā koe, tēnā koutou.